Chwng tabuk turuk turuk khe obo hai kheno MDC bai kok salai naileno. Puilano hambai ma rio chini khorango. Hambai. Sir no sungna muchungo tini Delhi office thang tongnai rok. Tamo yakon borok thanglai tong. Target chini. Hingke chwng sawi mano je baksa khe ba chwngnai borokni bagwi le bahai kok kwcharna muchung. Aw. Abo khe nangma question. Tamni bagwi hwnkhe joto borok to thangnani ba tangnani moto chini sombhob wngliya. Tamni bagwi hwnkhe aboni bagwi chwng puila nakarmung ma sano, tamni hwnkhe kwbangma borok tini borok phaijak, kwbangma borok thangna muchungwi ma thangya. Phiya ba chwng o jaga o chwng jeta chini aro thangwi chini permission rok bo chwng joto aswk manya. Karon chwng je besi khlai borok kwbang khlai chwng oro Delhi o abo chwng permission manya. Boni bagwi jara je nogo tongnai, nogo achugwi tongnai hai khai thana thangwi maya wngwi tongnai, borokni thani ang kok kwcharna muchungo, norok nogo tongtwtwi phano. Je chini Greater Tipraland hai khe Tipraland no jeta chwng san tongmani no norok thanai rokni bagwi hai khe aro andolon khlai thanai rokni bagwi norok nogo achuk nokni jor jor khaimani nokni mwtai kaithor abono jotono no suri di, suri borok kaham mungsa dera korok thike phiyok mana thike norok diyai di hinwi ang je thangni Morosno hamjak, Morosni jotto warisrokno ang obono kobokma muchungo. Sir no hambai ma rio chwng bai jora rima bagwi. Hingke obo hai kheno norok chini mangpili bisingtwi mankha na MDC sir chwngno tamo sai khna rikha je thang rok khata bai di hinwi ekon bo sakha nogo tongtwi phano thang tongnai rokni bagwi suri di hinwi ekon Greater Tipraland sanmung kubui wngthok hinwi ekon nogo no khalo boi naisingwi tongdi eba khe suri lai di hinwi ekon chwngno sai khna rikha. Norok chini mangpili bisingtwi obo hai kheno nugwi mannai je Tiprasa dophani lukurok last fight eba Greater Tipraland ni sanmungno twi yakon je borok thanglai tongmani ba lamrilai tongmani kaham kwrwng kheno thangwi tongmani eba oro thangwi mungsa deramung eba jwngjalo kwlaiya twi khe thangnani bagwi bo borok sep sap naharjak. Hinkhe je oro phaimaya lukurok borokno khata bai di hinwi kok kwchar kha oro phai manjaknai adongrok. Hinkhe norok chini mangpili ni bisingtwi obo hai kheno nayuk tong turuk chwng norokno teibo phunuknani chaitoknai borok khe thanglai tong eba sep sapni bisingtwi eba tongthokmungni bisingtwi bo hinwi thanglai tongnai mangpili rokbo norok nugwi mannai. Kheno bubagra phaiwi Delhi thangnai lukurokno khoroksa khlaiwi malaiwi kok sai tongmani omo hai mangpili norok nugwi mankha na, twrwk twrwk khe bo je tei bwskang phaising agugwi twrwk twrwk khlaiwi bubagra malai tongmani je Delhi thang lukurok bai. Kino thaisa thaini koklam salai nilai. Aw, chwng tabuk turuk turuk oro thangwi yago tongnai bukhuk juk song bai kok salai nailai no chwngno tam sai khnari. Bukhukno poila no sungna muchungo norok Delhi ano je thang tongmani busuk jora twi obo kubui wngno mukhang wngno. Hambai khe chini media bukhukno. Chwng tabuk Delhi o bichar tongmani busuk jora twi kubui wngno, chwng uansugo kubui no wngnai hwnwi chini bubagrani imang hwnwi chwng jotono Tiprasa rok tabuk thansa wngwi bachai phailaima jora chwng jotono kha thonlaijak chini bukhuk tong jotono chwng oro pal pal tongo chwng kok khorang tisanai jotono chini khorangno sotonwi chwng khwna rwnai jeta hapang aro tongnai je no twi tongnai hai khe ba central no twi tongnai joto sar Bharat no twi tongnai borok chwng koimung thang Greater Tipraland twi mano twiwi chini bubagra naisibong kaisa no chini demand Greater Tipraland chwng abono twi no chwng thangwi tongo. Hingke oro je goi musa eba dera bahai rok le sep sap najakha. Sep sap wngkhe to jotono bobo sajak, jotono koimung yaphajak, jotono thangnani bagwi sotorko khaiwi chwng oro, chwng oro bisingo mannai joto twi wngthung, chamungni wngthung, joto jagano ready, joto bagwino sep sap rwjaknai hinwi bubagra haino kok rwjak. Tei chwng bwchai thangnai rokbo chwng jotono sotorko khaino chwng uansugwi thangnai. Chini Tripura ni chwng kaisa kaisa jaga thangwi tongo state o, hwnkhe chwng abono sotorko tongnai. Jotono chini Tiprasa rok jotono tabuk bujilaijak, chwng kha kuar chwng bwkha tonwi thanglaijak, chwng chwrai chwrai khe uansugwi thanglaio obo hai khe. Hwnkhe je thang tongnai rok lukurok le busuk jora twi bangmari bangkha ba? Lukurok to tabuk jora kainwi tongkho, chini oro 16 ta bogi tongo. Obo hai khe chwng kosto mosto ni bisingtwi thangnani hinwi uansuk laijak. Joto sak mansak chesta khai tongo, chini volunteer tongo, borok bo chesta khai tongo. Joto kosto mosto khe phano chini kosto no chwng kosto hinya, chini manthai hwnkhe chwng Tipraland chini demand hwnkhe chwng obo se chini, chwng obo se sana nangnai. Chini tini sa khana kasa kosto wng phano sajibno Tipraland mankha hwnkhe chwng obono twi se chwng thangwi tongo hwnkhe chwng kosto no kosto hinya hwnwi uansugwi tongo. O thangna muchungnai lukurokni thangni bagwi bahai kok kwcharna muchung? Lukurok thangmaya to sombok wngya jotono hai phano nogo tongwi borok bo khorang tisa tung, chini Greater Tipraland nogo khorang tisawi chwng tong bo tai borok bo o jaga nogo tongwi chini Greater Tipraland demand no sanhor tongmano. Bukhukno belai no hambai. Lukurokno nugwi mankha na je oro thangwi tongnai Delhi obijano ni khuktwi no khanai mankha na je thangmaya rok kha ta bai maya kon. Hinkhe oro kabang khuk borokno to twlangwi maya je kisisa borok thangwi tongmani, thangwi tongmani borok sai khana rikha je borok omo kubui no eba mukthang nungnai o je koimung oro thangwi. Hinkhe obo hai kheno turuk turuk norok chini mangpili ni bisingtwi naiwi tongdi, chwng teibo oro phai manjaknai lukurok bai sep sap mankhai kok salai nailaiyano. Kalai, kalai borok norok no chini mangpili ni bisingtwi je tongni bisingtwi borok thanglai tongo. Second time obijano borok khorang tisanani bagwi yakon thanglai tongmani lukurok bai bo khanai nailaino borok oro thangwi tongmani bahai khe tang sanmungno thangwi tong. Borokni khuktwi no khanai manano. Obo haino nai mangpili bai baksa kwrwngwi. Bukhukno lam Sujogita khai tongo. Khorok oro ta bwrwi mane miliwi no. Chwng thangwi tongo YTWF Tipra Motha Central ni tei chini MDC song, EM, tei minister bo borok bo thangnai. Thangnai chwng o dikholo chini bak tongo. Wngwi thangkha. Emne to above tongo 16,000, aboni upor wngkha borok. Hingke oro thangwi yakon tongnani o je sanmung rok busuk jora twi kubui wngno. Khlaio chini Maharaja ni bisingtwi o samung je chwng Greater Tipraland je thangwi tongmani o samung success wngnani uansugo. Oro thang tongwi nani bagwi le mane busuk jora twi sep sap rok rijak kha. Sep sap to kaham no hwnwi uansuk jaga thangwi bo bwrwi rokni bagwi safety tongo hwnwi chwng uansukjak. Kaisa hostel tongo, ah jaga bwrwi rok safety tongo seat aro. Oboni bagwi chwng jotono manage khlai. Aboni bagwi chwng chini Greater Tipraland se dorkar, chwng kosto no kosto wngya wi nai. Chwng o chini Greater Tipraland chwng jesko bagwi chwng kosto kosto wngya. Chwng Maharaj no thwiya samung logi ri thangnai, omoni bagwi chwng tini thangwi tonglaio. Hinkhe thangna maya rokni bagwi bahai kok kwcharna muchung? Jara thangna muchungya borok nogo tongtwi success khlai. Tongwi khorang tisa tongnai. Chwng Delhi o thangwi je chwng Jantar Mantar o je bubagrani chini dorna achuknai pa. Omoni bagwi jara chini logi je tangna Tripura logi logi o samungni bagwi borok bo support khlai tongnai. Jaga taklai no bisi jaga. Thangnai bisi tabukni o bisi o borok ani nukjakha. Belai no hambai bukhukno, au lukurokno rwkhanai no mankha na obo hai kheno or pai manjaknai obo hai kheno se je Delhi obijano thangwi tongnai bukhuk hajani bising thangwi tongmani chwng nugwi mankha. Bubagra phaiwi Delhi thangnai lukurok khoroksa khlaiwi malaiwi kok sai tongmani omo hai mangpili norok nugwi manna, twrwk twrwk khe bo teibo bwskang phaising agugwi twrwk twrwk khlaiwi Bubagra malai tongmani je lukurok bai. Phunuknani bagwi borok oro thangwi tonglaimani. Obo hai kheno totro porisa twi chini sinimungno eba chini borok eba chini borokni je tomung chamungno phunuknani bagwino eba chini borokni bahai khe manani wngthuk obono phunuknani bagwi borok oro belaino naithok eba belaino chwngsa khe oro phaiya norok nugwi tongna. Hingkhe obo hai khe turuk turuk khe borok oro mungsa kalaiya twini bagwi borok twini wngthuk, chamungni wngthuk. Yarung bai yakon, halo bai yakon borok achuklai tongjak. Hingkhe obo hai borok oro thangwi sogwi nai 4 tarik salmari bo. Hingkhe Oro chwngbo manjakya rok, borokni bagwi bo borok koimung narwkha di kha ta baidi. Thangwi sogwi mani yagulo borokni bak borok kaham kwrwng khe oro thangwi sogwi borokni bagwi suridini yakon borok kok kwchar kha. Hingkhe norok Salaimani, kasalaimani eba kasalai tongo, ba kasalai kono tongjak, bathakjak. Tei sarapsa ulo kheno train nai Delhi obhijano thangnani bagwi, hingkhe Tiprasa dophani borok rok. Tei norok nugwi mankha na je oro phai manjaknai lukurok bano malkhungo kasalai yakon paibaikha. Tei nugwi tongna je oro kasabai borok belai no hajani bisingtwi oro thangnani bagwi borok kok chap eba borok kok salai lai hingkhe 4 tarikh thang malkhungo mungsa jwngjalo kwlaiyani bagwi bithi balaini hoite joto borok yakon rohorjak. Hingkhe norok nugwi no tongna je bukhuk jwk bahai khe yakon tong train o kasanani bagwi tei train thangnani bagwi thangnani phaising twi no thang tongo tei norok nugwi borok Delhi obhijano thanglai tongmani mangpili rok. Surmungno yakarwi yakon borok oro thanglainani bagwi ramlaijak hingkai chwng chini bukhuk chwngni khuktwi bo khwnai mankha je oro phatar hasteo tongnai borok rok je surmung eba samung bo tong tongnai jora ma hingke borok bo oro Delhi obhijano phai yakon khorang tisanani bagwi borok kha. Norok nugwi no tongna obo hai kheno thangya swkang borok. Hingke obo hai kheno mangpili ni bisingtwi norok nugwi. হেডলাইন থেকে বানাই দিছে, ফলো দেখো। Bubagra Delhi thangnai lukurokno khoroksa khoroksa khlaiwi kok sai tongmani omo hai mangpili norok nugwi mankha. Je teibo bwskang phaising agugwi twrwk twrwk bubagra malai tongmani je Delhi thangnai lukurok bai. Hingke oro phai manjaknai borok je sakaibo Tripuraland ni sanmungno taklai nango hinwi yakon sawi khna rikha hingke. Kha kaham tei kok kwcharmung bai khe yapharwi nugwi mankha. Chwng nugwi manwi tongkha je tai bisik jora nangliya, tai kisa srapsa jorani yagulo train o Agartala ni lam rwnai abo lukurok twrwk twrwk khe jotono bisingo no achuk baikha bebak thangnai luk baikha hwnkha khe phaidi chwng choriyani swkang thangnai, je Delhi o thangnai lukurok tongwi. Mankha yang khoroksa bukhukjwkno, bukhukno Delhi thangna bagwi nai tong. Yes, nai tong Delhi o. Tamni bagwi norok tini thanglai nai? Chwng tini thangna nangnai ma hwnkhe Greater Tipraland thangnai, o Greater Tipraland chwng tubunai. Ni kaisa swmai. Karon chwng kwbangma bororok chini Greater Tipraland bwsa, bwsa soriya no khibi phano chwng o jorao mai ranani jora, mai thumnani jora torjakya. Chini tor kotor hwnkha chini ha mannani, Greater Tipraland mannani bagwi chwng jotono se kotor. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk songno abono koi jara Tripura o tongnai norokno bo khajani takhuk tei bukhuk song norok kwbangma sebok chakri tongo, tongo, kwbangma company rok samung khai tongnai tongo. Norok khorang mili, yapri mili phai chini hano chwng rokha khainani bagwi, Greater Tipraland tubunani bagwi chwng joto chwng phainai Bharat ha kotorni chini chiri khokmani khna rinani bagwi nangsukana. Aboni bagwino Tripurani aswk bwrwi rok oro chirikhogwi tongo, sikla chalai rok, bura rok, bwrwi chwng hai chirikhok borok uansugwi mani jak khai. Thangnani hwnwi phano train mal se train o kanani bagwi phai tongmani mangpili rokbo chwng tisai tongo, nugwi mankha na chini mangpili bo. Hwnkhe omo hai kheno paithak chwng norokno phunugwi no tongnai je train ni kwchar rok bomo hai lukurok bomo hai khe thanglai, bomo hai khatungmungno twi thanglai train oni mangpili rokbo phunuknai tei chwng chaya sakno phunuknani chaitok Delhi thangnai dharna khlaima rok bomo hai khe khlai, amorokbo chwng norok phunuknai chaitokno omo hai kheno phwrwngwi chwng chaya nai tongdi, chwng nainai bo kaphaya thangna hwnwi tongphano kaphaya, borok dolaino twrwk twrwk train malkhungo kanani bagwi dolai phai tongmani. Phaidi chwng train choliya thang khoroksa bukhukjwk bai malaikha, bo bai kok sai nailaino, bukhukjwk bahai ma tongkha tabuk norokno. Greater Tipraland ni sanmungno twi yakon paitharni yakon borok je oro thangnani hinwi yakon manjak phainai rok hai bomo hai thangnani hinwi yakon belai no homdodom khe tiyar thangnani hinwi phano train je malkhung saka o yakon o kanani bag. Hwnkhe chwng chini mangpili ni bisingtwi norokno je mansak phunuknani chaitogwi tongo, obo hai kheno norok tongdi kwrwngbai. Norok bahai khe oro thangnani bagwi tiyar wnglaijak eba khe oro thangnani bagwi bahai khe ready wnglaijak. Khe norok nukna je o sikla chala rok simiya, bwrwi rok simino, rok simiya bwrwi rok bo oro thanglainani bagwino lam rwlaijak, hinkhe joto bwrwi ya je mannai bwrwi rok oro thanglai tongo, hinkhe je chaitogono kwrwngwi tongma baksano choyawi nai tongdi. Au twrwk twrwk chwng nai. Kaphaya ko lukurok thangna hwnwi tongphano phaya ko, borok dolaino twrwk twrwk train malkhungo kanani bagwi dolai phai tongmani chwng nugwi mano. Rokno kabang khuk wngmani bwskango. Hwnkhe phaidi chwng ang khoroksa bukhukjwk bai malaikha, bo bai bo chwng khaisa thani kok sai nailaiyano. Tongkha tabuk. Wngkha, kuno osubida kwrwi, hwnkhe chwng kaham kwrwngno thangwi soknai uansugo. Nage chwng masa ya phano thangnai mano thangnai to bubagra no chini Greater Tripura no ke tu choya jora tei phunuknani chaitokno phaidi twrwk twrwk chwng teibo bwskang phaising thangwi nailaino. Aboni wngwi tongkho, twrwk twrwk lam rwnani bwkhango thangkha train chwng nugwi mano. Chini president bai thaisa thainwi kok lainaino. Yano norok nai tongdi chini mangpili ni bisingtwi je bo chwngno tamo sai khnari bini khuktwino chwng sai manlaiyano. Bukhukno khorang, chini khorangni mangpili o lamsogo. Nongbo hambai, nongbo lamsogo. Bukhuk norok thang tongmani. Obo wngkha one last fight, chini ektano demand tongo, Greater Tipraland, o Greater twino chwng Delhi rwna ri tongo. Hinkhe oro chala rokno to chwng nukha kabang khukno. 500 jona, 500 jona upor wngkha. Tei khoroksa khoroksa ma khe habai kha. Hinkhe oro thangwi tongnai rokni bagwi le bahai sep sap najak kha? Oro thang tongnai rok to problem jahate khai volunteers tongo, chwla rokni volunteers tongo. Taisa oro o thangphuru hwnkha hwnkhe chwng oro bugi wngjak, lenglaio, lumlaio, khe message ma khlai lai ma bo chwng si bujio. Aboni bagwi chwng core committee achuklai chwng siddhanto nahaka, taklai medical team hinai. Medical team tongo, oro wananani kok kwrwi, nurse rok twlangjak tongo. Hambai. Hwnkhe chwng nugwi mankha je taklai hinwi taklai o sanmung twi norok thanglai tongmani busuk jora twi obo kubui wngno. Chwng to bubagra wngwi nai, bubagrano biswas tai bubagrano puito chawino, aro to thansani mari khlainai. Greater Tipraland obo kaisano chini demand, alada rajyo wngnani nangnai, simung kwmai thainai. Aboni bagwino jotono sak tharwi sak khongkhaino bubagra aswino chwng Delhi jano thang tongo. Chini memorandum bo rijaknai Pradhan Mantri wngkhe bo Swarashtra Mantri ni thani memorandum rijaknai. Chwng aro thangwi chini oro Jantar Mantar o chini 2 din ni program tongo, 5 tarik, 6 tarik o chini dhorna tongnai. Hwnkhe oro je thangmaya lukurokni bagwi. Village committee tongo, village committee onusare aro ma rima bai thangmaya rok norok thangmaliya, chwng twlangna muchung bo twlangmaliya, tamni hinmale Greater Tipraland nwng thangbo manthung, ang thangbo man no bo ang Tripura tongwi no bo khorang yachakdi, chwng bo aro khorang khlainai, nongni khorang bai chini khorang manjulaiwi chwng tubunani nangnai man Greater Tipraland hinwi nai, alada Greater Tipraland hinwi nai. Chwng tang Greater Tipraland nang, chwng tang alada rajyo nang. Obo Delhi o chwng obo sanai, Delhi o chwng pirsanai, chwng omo hai khe chini oro Pradhan Mantri ni thani memorandum ni bisingtwi obo jangnai, Delhi basini thani oro khorang bai saharnani bagwino chwng Jantar Mantar achuknani thangwi tongo. Norok joto surijak baidi, chwng kaham kwrwng thangwi phai. Oboni ani bagwi joto Tiprasani bagwi alada rajyoni bagwi thang tongnai jaga, nongni hamjakma, nongni surima, nongni support chwng belai khe nango. Tripurani phataro tongnai bo norok jodi somoi mankha nong mankha norok bo o 5 tarik, 6 tarik norok participate khlai paidi hinwi nai borokno komung wng jano. Hingke nai khwnai no mankha na chini bukhukni buktwi bo chwngno tam sai khwna ringkhe obo rok phai manjak kok sai. Phayak manjakmani norok nugwi mannai. Madam, permission maya, maya. You need to take the madam permission. नहीं, नहीं, तुम्हारी मीटिंग में मैं नहीं आया। सब लोग आओ, आओ। अंदर जाने दे, अंदर जाने दे। 2000 साल पहले एक छोटे से चरनी में एक बच्चा जो एक दिन दुनिया Lamsogo haino hai chini khorangni mangpili o joto hasteni nai tongnai lukurokno chwng tabuk o jagao phai sokpaijak Rajakhor Agulini Balurghat railway station o, o jagao chwng phaimani wngkha, chwng saimano, Tipra Mothani adongrok swkango waisa thangnai bisio Greater Tipraland ni sanmungo Delhi ni Jantar Mantar o thangwi dhorna khlaimani. Hingke aboni yagulo tabuk haino hai tei waisa taklai bo borok Delhi ni Jantar Mantar o thangwi dhorna khlainani bagwi thangnani nai tongmani chwng jotono saimano, borokni kaisano sanmung omo Greater Tipraland ni sanmungo borok dhorna khlainani bagwi Delhi bwkhak lamnani nai tongo. Obo hai rokno norokno phunuknani bagwi chwng haino hai o jorao bo phai sokpaijak, tini 3rd December salmari, o salmari o borok lam rwmani yagulo thangnai borok 4 December sarikni bwkhak jora hairogo. Aboni yagulo tei 5th tei 6th sal o hingke borok dhorna khlai lainai hinwi chwng saimano. Aboni bagwino teibo kaham khe chaitogwi saimanani bagwi, omo hai mangpili rok phunuknani bagwino chwng o jorao phai sokpaikha. Hingke chwng bisingo twrwk twrwk habwi nailainai, borokni team ni bwkhak tei khorok bwswk adong rok thangnani nai tong tei borokni bwkhak tei borokni leaders rok sabo sabo thangnani nai tong. Chwng bisingo habwino sanani chaitok lainai, hwnkhe ang twrwk twrwk chini mangpili tisanino koinai, bisingo. mangpili rok chwng nai tongnai rokno phunuknani bagwi twrwk twrwk khlai. Chwng tabuk ADC ni EM bai kok salaina bagwi thang tongo. Hwnkhe sir no poila no hambai ma rio chini nango. Norokno bo hambai. Hwnkhe sir chwng khanana muchungo je Delhi o thang tongmani omo tam sanmung no twiya norok thanglai tong? Delhi o to thang tonglaimani hwnkhe hai se norok jotono saimano Tripura o Tipra Motha taibo bodol tolwi tongo. Omo twi khlaiwi chole tongkha. Salsa ya salsa tabuk 31% tongmani kubui kubui hwnkhe 31% se kwrwi kha. Abo o songkha khaijakmang khaijakmang salsa kisisa. Aphuru kai tamnai chwng tini baithangni reservation hinwi tongmani bo teisa wngwi borok tini komor kha. Abono ang sana muchungo unnoyon bai simi jatino mwthangwi narwk manya. Unnoyon bai simi jatino mwthangwi manya, jatino mwthang mannai poila chini o je article Songbidhanni 2, 3 tai 4 daro je tongmani bisingtwi khlaiwi Greater Delhi o Jantar Mantar tai India Gate rogo khlaimani Kendra Sorkar no tongmani je sorkar tongmani o sorkar no chwng thana chwng omoni bagwi se o laibumani je laibumani bagwi chwng baithangni hao kisa thang thangkha, baithangni hao chwng komorno nai tongkha, chwng thangnani muchungo thangnani bagwi se Songbidhano bising tongmani manwino sano, chwng Songbidhano kwrwi manwino sanya, Songbidhano manwino chwng sano, chini mwthangjaknani bagwi, dopha mwthangjaknani bagwi, hani bung bai chwng bagwi. Omo se chini Delhi thangmani uddesho, Delhi thangmani chini kok. Hinkhe sir no teibo sungna muchungo je phainai 2023 o kotor kaisa Bidhan Sabha wngnani nai tongo. Hinkhe omono, mane, omoni swkango norok je choice khaina mani December talno. Bidhan Sabha ni swkango norok o Greater Tipraland nangmani bagwi da omo tabuk thanglai tong? Greater Tipraland sanma to tini salsa thangya. Greater Tipraland Tipra Motha achaimani swkangno sanjak Tipra Motha bo sankha. Tipra Motha o tabuk joton hle chini bororokni dol kotor hinwi mano, tai National Party tongo. Omo thangnai 12 tarik, aboni swkang je chini je chikon bising basang langma, kokma, bazar, hati, joto jagano omono twiwi omoni andolon wngwi tongo. Hwnkhe tei kotor andolon khlainani bagwi tabuk Delhi o thang tongo. 2003 to kaisa abo chongmari, kaisa political party hisabe chongmari o chwng o chongmari o wngkha khlainai, participate khlainai, chwngbo aro tai mano manjaknai. Tabuk nwng sungnani muchungmani abo hai phano ang sawi painai. Chwng Greater Tipraland no compromise khlaiya. Greater Tipraland no yakawi chwng bui bai, bui dol je tongmani National Party tongmani borok bai chwng thangya. Kunu National Party Greater Tipraland rinani hinwi jodi phainani hwnkhe chini aro apoti tonglak. Hai phano oro kok thai muchungo Tripura ha gwnangwi tabuk kaisa National Party no karkha hwnkhe jotono tabuk Greater Tipraland no somorthon khlainani eba support khlainani chengkha, abo belai kaham kok. Belai lermani bisingtwibo khoroksa khoroknwi neta chini dabino tai hino gosi nanani chengkha, obo chini kotor achievement. Omoni bisingtwi omo twi jodi jotto netarok, jotto bororok, o hani borok chini dabino somorthon khlaikhai, chini dabi tongthoknani bagwi ya, oro sorkar simi khanani bagwi ya, chini dabi Tiprasarok komorwi tongo, Tiprasarokno mwthangnani bagwi se dabi, Songbidhano tongmani bagwi se dabi, Songbidhano tongmani manwino sanmani bisingtwi chwng mwthangnani bagwi, amoni bagwi se chwng phainai Bidhan Sabha o, phainai chongmari o chwngbo oro manjak lainai, obo se chini kok. Delhi o thang tongo Tiprasa dophani lukurok, busuk rok thang tongna taklai bisio? Chwng to samani oro 1600 simi 1700 thang tongo hwnwi. Hwnkhe Delhi ni borok bo, gana gini borok bo aro manjaknai. Hwnkhe tabuk sangbadik rok thangnai, nuknai, sorkar, kendro sorkar ni khunju obo tam bagwi phaikha, tam bagwi thangkha, borok bo obono nuknai, chwng kendro sorkar no memorandum rok rinani bagwi chwng uansuk tongo. Hinkhe oro thangwi yakon tongmani chanai bahai rok sepsamnajak kha. Joto bebosta khlaijak phaikha, thangnai obo chwng thangnai bisio bo tai mano Jantar Mantar thanglaikha, norok jotono sai mano, thangnai bisio bo tongnani jaga Ambedkar Bhavan, je tongnani je je jaga bhavan kotor kotor tongo, thai jaga khlainani wngkha tongo, joto jaga no tongnani chanani bebosta khlaijak. So hwnkhe bahai khlai railway station ni oi tongjaknai, nogo thangnai ba hall o thangnai, abo borok joto khlaijak. Aw, sir no belai no hambai. Hwnkhe lukurok norok nugui no mankha na sir ni khuktwi je bo jono tam khna rikha. Hwnkhe obo hai kheno norok chini mangpili bisingtwi nai tongdi. Chwng teibo turuk turuk khai oro phai manjaknai borom gwnang sir song bai kok sai nailaiyano. Abo khe chwng omo hai kheno twrwk twrwk bisingni mangpli rok nainani bagwi thangwi tonglaio. Nugwi mano chwng tabuk phano lukurok borokni bwkhaktwi je thangnai adong rok bodol khe phai tongo. Omo hai mangpli rok chwng nugwi mano. Omo hai kheno twrwk twrwk bisingni mangpli rok norokno phunuknai chwng mankha hwnkhe borok bai baksa thangnai hwnkhe tei sabo sabo thang leaders rok bai bo mankha hwnkhe kok sanani chaitugwi nailaiyano. O hai khe chwng o jaga o twrwk twrwk bisingo phai tongwi ma phaikha khoroksa adong bai chwng bai kok kaisa sani salaino. Chwng mankha yango MDC Sodagar Koloi hwnkhe. Puila no lamsogo. Belai belai hambai. Norokni bwkhak tei chwng sai mano Delhi thangnani lam rwi tongo. Hwnkhe tamni bagwi norokni naharmung tamo, tamni bagwi thangna nai tong? Ano chini khorangno ang paiphlai hambai, tei ani khapangni hamjakmung yapharo kwrwng tong bagwi. Chini Delhi tabuk je thanglai tonglaimani, bono twiwi chwng praino chwng joto press media ono sakha, haiphano taibo se ma chini sanmung kha Greater Tipraland. Greater Tipraland hoitoba Tiprasani kaisa no je je jaga stop point tongo, aro chini volunteer chwng obo khlaijak plus doctor chwng consult khai chwng already arrangement khai tonjak. Belai no hambai. Hwnkhe o jaga phai khoroksa adong bai kok salaikha hwnkhe aboni yagulo. Aw, nai tongnai lukurok chwng tabuk YTF ni president Runel Debbarma bai kok salainani bagwi nai tongo. Takhuk hambai ma rio chini khorangni mangpli o. Hwnkhe takhukno sungna muchungo je Delhi o thangmani norokni sanmung tamo? Sanmung main hwnkhe Greater Tipraland, Greater Tipraland demand no twi no chwng Delhi ni Jantar Mantar 5 tarikh tei 6 tarikh o sitting demonstration khaina thang tongo. Tabuk o somoyo, o time o chwng tabuk o Agartala station o prai 1600 kahai borok chwng bubagrano logi rwna bagwi, bubagrano tei khaina bagwi, thansa chobano tei kwrak khaina bagwi Delhi ni Jantar Mantar Greater Tipraland demand no twi chwng choba khaina thang tongo. O choba prai 1600 kahai borok chwngno logi rwnai. Hwnkhe lai thangnai bisi ni slai taklai bahai ma tongjak lukurok busuni bangmari rok bangkha. Thanai bisio je chwng Greater Tipraland demand no twi je Delhi ni Jantar Mantar o choba khai phuru, chiklai phuru aphuru bo historical kaisa successful wngkha. Taklai bo chini o mas, chini o teibo kwrak khai chwng teibo successful khainai. Tai Delhi o je ang kotor kotor tongnai je chini demand no rimanai bong khunju sogwi rinai. Tei chini Greater Tipraland demand o idaning no, o very recently no chwng manwi thanai. Hinkhe chwng nugwi mankha je oro phai manjaknai lukurok belai no khatung khajak khe naising laijak oro thangnani bagwi. Hinkhe oro chwlarok simi da thangwi tong na bwrwirok bo thangwi tong? Chwla bwrwi jotono tongo, Tiprasa dophani jotono tongo, je bubagrano hamjaknai. Chwng tabuk turuk turuk khe YTF ni adong bai thaisa thainwi haino koklam salai nailaiyano, bini khuktwi bo khanai lailaiyano, bo Tipraland ni sanmungno twiya kon tam sai khanari. Hwnkhe sir no belai no hambai chini khorang ni mangpili o. Hambai belai kheno. Hwnkhe sir no sungna muchungo je norok tini oro thanglai tonglaimani bahai sep sap nai yakon thangnani bagwi tei wnglai. Belai no hambai puilano chini social media tai nai tongnai joto lukurokno. Tini chwng norok nugwi mankha na, o jagao chini train bai chwng thana bagwi joto chini warriors rok chini bubagrani je naimung ba chini Tiprasarokni bagwi je kaisa thangjaknani bagwi kaisa chini je dabi abono sanani bagwi chwng tini o jagao prai 1500 hai o jaga joto warriors rok phaisa paijak. Hwnkhe chini je thana nangmani chini train bai chwng thanglai nai tongo. Hwnkhe o jaga chini je nangmani chini romni twini hoite suru khlainai joto chamung nwngmung tai joto bithi bwrai rok ba medical ni joto kisu chwng thik thak khlaijak. Tai chini volunteers prai 200 jona hai chwng tongo. Every bogi o chwng kom se kom 10 theke 15 jona chini volunteers tongnai. Jekunu problem wngkha chini jara warriors rok, chini jara participant khaina thangnai rokno chwng jotono kaham kwrwng khe naikolwi tlangnai o jaga sok pailaijak. Tai obono ang koinani muchungo hasteni lukurokno jara thangmaya ba nogo tongtwtwi phano chini je bubagrani je naimung ba chini je naharmung ba chini Tiprasarokni mwthangnani bagwi je ekta sanmung Greater Tipraland obono jotono nogo tongtwtwi phano support khlainani bagwi tei je mansak chwngno kaham kwrwng khe jara thangnairokni bagwi bo suriwi yakuinai chwng jate kaham kwrwng khe thangwi kaham kwrwng khainai nogo jani jara kiphilwi mana twi khe kaisa phano dera korok wngya twi khe jotono chwng nogo susto khe manang thung hwnwi joto norokno suribai di nang norokni thani koimung narwgo. Sir no belai no hambai. Hinkhe norok takhukni khuktwi khanai mankha na bo tam sai khna hinkhe obo hai kheno twrwk twrwk chwng oro phai manjaknai borom gwnang lukurok bai bo thaisa thainwi kok khnalainai ano. Tripuraland ni sanmungno twi yakon borok chwngno tam sai khna ri. Hinkhe oro thangwi yakon borok Delhi ni Jantar Mantar thangwi khorang je tisamani busuk jora twi obo kubui eba mukthang no. Hinkhe obo hai kheno twrwk twrwk chini mangpili bai baksa norok khulumgwi tongdi. Aw je nai tongnai lukurok norok nugwi no mankha na je Tiprasa dophani lukurok Delhi ni Jantar Mantar thangwi khorang tisanani bagwi je oro phai yakon borok kuthum laimani hinkhe obo hai kheno borok oro thangnani bagwi tiyar wnglaijak hinkhe train bo phai sokpaijak thangnani bagwi hinkhe borok turuk turuk khe tinini simi borok o Delhi o thangnani bagwi lam rinai hinkhe obo kheno borok 4 tarikh o thangwi sogwinai hinkhe borok 6 tarikh go thangwi yakon borok omono twi yakon khorang tisanai hinkhe. Norok chini mangpili ni bisingtwi nugwi mankha na Tiprasa dophani sikla eba okra chakra rok oro thangnani bagwi bahai khe khadung khaja eba tongthongni bisingtwi chini. Hwnkhe lukurok norok nugwi mannai je Delhi ni convener Debojit Tripura bai chwng thaisa thainwi khnai nai laiano. Takhukno poilano hambai ma rio chini khorangni mangpili o. Hambai jotono tei naitongnai chini khorangno bo ang hambai yapharo. Tini je norok Delhi o je lam rinani bagwi thang tongo, tamo sanmungno twi yago norok thangwi tong? Chini kaisano sanmung abo wngkha Greater Tipraland. Tamni hwnba chini Tiprasa rokni tongthai tei kwrwikha. Aboni bagwi chwng uansugo, Obono chini last fight, karon chwng jodi o last fight o jodi nari maya hwnkhe chini ha dopha kwmai thangnai. Chwng obo jotobo sai mano. Karon chwng tabuk microscope minority wngwi thangkha. Bahai khe wngkha hwnkhe kwbangma reason tongo o jaga o. Kintu tabuk chwng obono phirogwi mannani bagwi chini kaisano demand abo wngkha Greater Tipraland Constitutional Solution. Abo chini bubagra chwngno roi kwlangnai hwnwi bo promise khlaio. Chwng jara Tiprasa tongnai borok thansa ma wngnai. O thansani bagwi tini hazar hazar borok norok nugwi mankha kuthumlaio. Chwng Delhi thango choba khlainani bagwi, sitting demonstration khlainani. Hwnkhe chwng uansugo, chwng o last fight o chwng oboisoi jitinai. Hoi chwng jitinai, hoi harainai. Kintu o last fight chwng jordar khe khlainai ebong chwng Delhi thangwibo chini khorangno chwng tisanai, chini Greater Tipraland ni je awaj, obo sara world ni borok eba sara India ni borok khnanani bagwi tabuk prostut. Karon chwng tamo wngwi tong obo chwng saimaya, ebong borok chini India ni borok saimaya wngmano, baksa borok, baksa borok saimankha. Kintu chwng uansugo chini o khorangno chwng jodi Delhi o thangwi pusugwi rwma khai, ei borok bai India bai merger khaikha. Merger khlaimani pore chini Tiprasa bo jaga thangwi tongkha, joto saiman. Aboni bagwi chwng uansugo chini hano, obono last fight chini hano chwng larwknani, chini bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamwino chwng tubui phainai hinwi chwng khao uansugo, ebong chwng uansugo chini Tiprasa thansa wngmani bisingtwino chwng chini Greater Tipraland mannai. Obo chini o dabi kwbangma borok sao constitutional ya, kintu chwng sao obo constitutional dabi. Chwng chini santhai odhikar tongo, chini rothaibo tini India government rothaini odhikar tongo, ebong ang uansugo chini o samungno chwng success khlainai, ebong Tiprasano chwng mwthangnai, nangkhai chwng thwinai, haiphano chini Greater Tipraland ni bagwi chwng choba khlailainai hwnwi ang aswkno sao, jotono hambai. Hinkhe chwng jotono saimano phainai 2023 Bidhan Sabha kaisa kotor chongmari wngnani bagwi nai tongo. Hinkhe omoni swkang norok wngnani bagwi. Hambai. Hinkhe takhukno teibo sungna muchungo je oro phai manjaknai lukurok bangmari to chwng kwbangmano nugwi mankha, haiphano lai thangnai bisini slai taklai bisio da kwbang hai ma tongjak? Lai thangnai bisio, bisini slai tabuk teisa kwbang wngkha ani observation o, karon chwng uansugo age thangmani diba kom, tabuk chwng diba kisa bari rwkha, ebong chwng age jara thang borok kisa kosto mankha, chwng nugwi mankha je train station o thuna. Oro thangwi bebosta khlaijak tongo, oro thujaknai, chajaknai, bebak bebosta chini bubagrani bisingtwi khlaijak. To ang asa khlaio oro jara thangnai borok kunu kosto wnglak, jotobo kaham kwrwng khlai thangwi kaham kwrwng khlai phaimanai, abono ang borok jotono wish khaio, jotobo kaham kwrwng khe thangwi kaham kwrwng khe phaima thung, tei chini bubagra ayuk lok thung. Au takhukno belaino hambai chwngno jora rima bagwi. Hinkhe je nai tongnai lukurok norokbo nugwi mankha na je Tipraland ni sanmungno twi yakon, oro phai yakon manjaknai adong eba khe o jamarok chwngno tamsai khana rikha. Hinkhe turuk turuk mo hai kheno chini mangpili ni bisingtwi norok naiwi tongdi Delhi o thangwi bahai khe Greater Tipraland ni sanmungno twi yakon khorang tisalainai. Hinkhe oro je thangwi yakon Jantar Mantar o thangwi je khorang tisamani oroni mangpili rok chini khorang ni mangpili ni bisingtwi no norok nugwi mannai. Hinkhe je oro phai maya rok eba nogo tongnai rok eba thangna muchungbo thangmaya rok borokni bagwi ni borokni naharmung twi yakno chwng tini oro phai yakon manjak phaikha. Hinkhe norok turuk turuk mo hai kheno nugwi mannai je lukurok bahai khe packing eba khe oro thangnani bagwi. bo tamo sai khnari bukti norok khnai mannai. Sir no belai no hambai mario chini khorang mangpili o. Hambai, belai khe hambai. Hingke sir no poila no sungna muchungo tini norok Delhi o thanglai tongmani oboni sanmung eba naharmung tamo? Chini samung kaisa no chini constitutional rights, Greater Tipraland. Chwngno chini Tiprasa ni bagwi separate state chwng nango. Abo chwng India ni borok rokno khna rwnani bagwi chini Maharaja ni netritwe chwng Delhi o gonodhorna rwnai 5 tei 6 tarikh o. Bono twiwi no tini oro ni Badharghat ni South Gomti, Sipaijala West ni prai oro jaga phai sok jak tei bakini khe Ambassa o kanai tei Pecharthal o kanai omo hai khe ready prai 1500 1600 train bai bagwi ready. Hingke oro je thangwi tongnai lukurok lama kasaro borok bemar eba khe mungsa jwngjalo kwlai hingke borokni bagwi le bahai sep rok najak kha? Almost ready, chini volunteer ready tongo, nini helpline bo borokno rojak tongo, bogi wise jotono no contact number rojaknai, chini medical team bo tongo, medical ni kaisa team bo khajak tongo, medical team loge o thangnai, bemar semar wngkha hwnkhe bithi bwrai bo manai. Tei borokno nangmani je nangsak borokno help khainani bagwi thungni ready khlaijak tongo. Chanani bagwi bo pantry meal ni bagwi paid meal wngnai, je chanai rang rogwi ma chanai omo hai jak khe khai tongo. Hingke thangnai sai taklaini o kisa problem wngmani kom wngnai asa. Hingke chwng sai je lai thangnai bisi bai taklai bisi je norok thanglai tongmani second time no hinwi mano, hingke tamo khai or thai akon tabukni o sanmung rok mwthang rok. Chini asa omono chini sanmung mwthang oboisoi nai, jehetu chini bubagra chwng bubagra belai khe tei maya gwnang, chini dophano phiyoknani bagwi phaio, boni khwnawi tongo. Bharat borsoni emonki international ni borok rok porjonto chini bubagrani mwkhangno naiwi chini chwng bisas khaiwi chwng sawi nangmani jagao thangwi chwng maya tini chwng oboisoi chini sanmung manai. Nai tongnai eba khanai tongnai lukurok norok nugwi mankha na ADC ni CM bo tamo chwngno sai khna hingke obo hai kheno turuk turuk norok chini mangpili o nugwi mannai je oro phaimanai lukurok khatung khaja eba tongthungni bisingtwi borok lam rinani bagwi akon tiyar wng. Haikhe chwng o jaga o gana o tongo chini yang TWF ni bukhukjwk song chwng borok bai kok thaisa thani salaino. Chwng tini Delhi thangmani oro bwrwi cherai jotono bwrwi chwla jotono tongo. Borokno saimano, o season o hwnkhe mai twi ramani jora. Mai twi ramano chekha, mai nini obo mai patini beraino chini bwrwi rok bo phaikha. Tamoni hinmale unsuriya. Greater Tipraland manani nangnai, alada rajyo wngnani nangnai, alada rajyo wngya hwnkhe chini Tripura rajyo o microscopic minority wngwi thangnai, tai chini sinimung kwmai. Aboni slai chwng o mai patini berawi, chekhra berawi, o obhijano chini Delhi boro, Delhi cholo o chini bwrwi tongnai, chwng arini phungni breakfast chwng Tripura o taisa rwana rinai. Phiya chwng aro o tawisa chini jora mankhlai khamani tongo, tabukbo sajakno chwng aro o tawisa India Gate o thang chwng candle mwswng lainai. Tamni hinmale Greater Tipraland ni bagwi chwng jesa phano khlai mano thangwi nai Delhi o. Nwng aro Parliament Bhavan o jodi dhorna rina nangkha, Parliament Bhavan o chakhai tongnani nangkha, Parliament Bhavan o aboni bagwino tini twi tongo. 14ta bogini bising chwngno charta bogi rijaknai, charta bogini bising twi phano chwng thanglainai, achuk laiwi chwng share khai thanglainai, manage khai thanglainai, chini volunteers wngjak tongo. Chwla rokni bo tong, volunteers rok chwng jotono dok dak laijak, ar volunteers hinwi nai borok I card kan phano, jara volunteers ni I card kanjak ya phano, Greater Tipraland ni jahate chwng successful wng phaimani twi khai, oro bipot apot wngya twi khai phaimani twi khai, sori sak kaham wng phaimani twi khai, borok rok jemon patal konna, jemon swkmawi khai phaimani aro o borok chini o group o jahate kwmaya wngnani bagwino chwng jotono oro volunteers. jotoni thani walkie talkie tongo, prai volunteers rokni thani no. Obo chwng kwmak borok rok kwmai tubu. Hambai. Hwnkhe nokni o dhorna ni kwcharo memorandum bo yapharjaknai. Aboni bo leader ni yapharjaknai bo. Pradhan Mantri ba Swarashtra Doptor ni thani yapharjaknai. Pradhan Mantri ba Swarashtra Doptor ni thani. Tai kisa muchungo hwnkhe, kaisa kaisa district ni wngwi khorok bwswk district o khorok bwswk khe thangni thang tong? Hai nwng abo swngmani bagwi nai, chwng to swkango target rikha, district o 25 jon, 40 jon omo hai target tongo. Hwnkhe district o onek, onek chini ADC village committee, 587 ta village committee tong phano chini je constituency o general bo tongo, chini borok rok general, general bo chwng kisa borokno bo chwng sujuk ma borokno bo phainani bagwi, ar jara village committee o committee baksa city baksa 18 ta, baksa 17 ta, baksa 26 ta twi tongo. Amtwi jaga o kaisa phai hinai ma sao, omo hai khe target rilaijak. Aboni bagwino borok bo omo hai khe no bangkha. Phiya ba chwng twlang maliya, target rimani bagwi nai borokno joto borokno twlang maliya. Aboni bagwi je thana muchung maya rok norokno bo paiphlaiya hambai mario, tamni himale chwng norokno bo, norok bo sujuk manai bosor brum brum omo hai khe tongma ba. Next norok bo ready tongdi, norok bo taisa phuru twlangjaknai. Hambai norok oro Greater Tipraland ni bagwi, tai Greater Tipraland ni bagwi norok bo oro stick corner khlaiya achugwi norok bo oro meeting misil khainai, chini khorang bai non khorang manju hornani bagwi nai, non khorang bai chini khorang yachak soknani bagwi nai, norok bo Tripura bo khorang sahardi, chwng Delhi o khorang saharnai Greater Tipraland ni bagwi, omo hai khe chwng samung tanglaiyano. Hwnkhe norok to tabuk train bai thana nai tongo. Belai no hachal hwnkhe aboni kwcharo thangnai lukurokni bisingo mungsa swk sak hamya deram rok phaikha hwnkhe aboni bagwi khepsa yaphao naharjak rok tong. Aw, nwng swngmani belai no ang kisa oro o tongmani nwng swngkha bai belai khe hambai. Chini oro o chwng swkango hwnkha hwnkhe, mane wanjwi kok bai tongo ta thek hai. Theka hwnkha hwnkhe swrwngo. Chwng borok gap tong abo chwng rwngwi thango. Chwng swkango chini bwrwi kha, chwla rok bo le hai chwng kosto manlaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng obo khe uansukha chini doctor team, doctor bo thanai, oro o chini nurse bo thajaknai, bithi birai rok chwng aboni bagwi jara bohok sanai, khinai, lumnai, joto je patient oro naijaknai, oro jodi obo media ni bisingtwi nai tongkha hwnkha hwnkhe chini bwrwi bukhuk chwla norok oro o jogajog khainai, medical team bai jogajog khainai, chwng jotono WhatsApp rogo sa baikha, medical team bai jogajog khai norok aswk no hambai. Hambai, belai no hambai. Chwng yang kok salaikha thaisu thainwi bwrwi bodolni bukhuk song bai, aboni yagulo chwng norok teibo bwskangni mangpili rok phunuknai, phunugwi je Delhi haste o thangwi borokni dharna khlaimani mangpili. Omo phunugwi no thangnai, norok chwng bai baksa kwrwngwi nai tong gaya phai bwskang rogo thangwi tongnai lukurokni norokno phunukgano ang mangpili tisanai koinai yango thanani bagwi. Hwnkhe obo hai kheno thangwi tongnai. Sikla sikli eba chwng thaisa thaini koklam. Hambai chini Swrangchati, sorry, chini Khorang media no. Chwng Krishnapur chini tongo, Kalyanpur, Telamura, chwng abo tinta assembly tei chini o jaga no hoito nodi mananai chini je Delhi thangmani Greater Tipraland, abo chwng chini Tiprasa thinang 20 dopha jati tongmani bagwi chini o je Tipraland o Greater Tipraland sara chini Tiprasa je hinwi tongnai je 19 dopha aborok tai chwng mwthangjakliya. Amoni bagwi chwng tabuk chini tabuk train o Delhi thanani bagwi Delhi obhijan cholo thana bagwi kwlai ready wnglai tongo. Second time no thango hinwi ekon chwng sawi mano, hinkhe tamo kha khaijak taklai thangmani yagulo o je samung rok bahai rok wngno, mwkhang rok wngno. Chini demand duibar wngnai tabuk bai Delhi thangmani je Jantar Mantar o, jesa phano chwng bubagrani bisingtwi chini Tiprasani chini YTF, TWF, Tipra Motha TF chwng je kwrak khe lorai khai tongmani jesa phano chwngnai tamni hinba tabuk somotol area ni sai je pahar oncholo Tiprasa rokni khorokno kwbang, o Tiprasa rokno je chini Astabol Marg Grau Thoprongo miya sara North East sara Bharat borso o Greater Tipraland ni demand tamo, chini bubagra sabo, Tiprasa sabo, Tiprasa ang bwdwi khai chwng sai phainai jotono tabuk Bharat ha kotorni borokni phataro England, London, America rogo ma hai chini bubagrani bisingtwi. Hwnkhe je thangmaya lukurokni bagwi le bahai kok kwchar nung chung? Thangmaya miyani u swkang simi ek hapta agini preparation najak je chini block block o district district o borok 5-6 tarikh o demand Greater Tipraland no borok bo haino chini block district twi assembly o ama hai khe achugwi borok o Greater Tipraland demand no. Au takhukno belai no hambai. Hinkhe je naitongnai lukurok norokbo khanaino mankha na je thangmaya rok eba khalok muchung maya rok borok mane chini o mangpili ni bisingtwi nugwi mannai. Hinkhe Delhi o je borok thangwi sogwi mani yagulo khorang tisamani oboroni mangpili rokbo norok chini o dadak sidak mangpili ni bisingtwi norok nugwi mannai. Hinkhe chwng turuk turuk khe kheno oro phai manjaknai lukurok bai haino sep sap mankhe kok salai nailaiyanu. Ang norok nugwi no mankha na borok tabuk Delhi o thangnani bagwi belai no tiyar thangmani no tongnai. Haikhe no borok packing rok khlaijak eba je nang manwi khwnwi rok hinkhe tei je chama nungma haikhe jotono sep sap tangjak. Norok thangnani bagwi tiyar wnglaijak. Oro phai manjaknai lukurok kotor yago Tipra Mothani tuya train o khlai yakon khorang tisamungni bisingtwi borok thangwi tongmani norok nugwi manai, hinkhe norok turuk tongdi borok train o turuk turuk khe kalai tongo, hinkhe bo kheno borok Delhi o Tipraland ni sanmungno twi yakon khorang tisanani bagwi thangwi tongmani. Rok khlaijaknai. Nugwi man lukurok Delhi kok sanani thangnai. Chwng nugwi mankha, Delhi thangnani bagwi kwbangma lukurok phai tongmani hinkhe, norok naharmung tamo Delhi thangnani bagwi? Tipra Mothani naharmung to kaisa tabuk Tripurani, Tripura hasteni hani bwsa Tiprasarokbo naharmung kaisa. Kubuino hao thang tongmani hingkha khe. Bai jokhai chwng tai thangliya. Boni bagwi ka separate Greater Tipraland bono achievement success chwng choba khlai tongo. Am Hamsugo haino hai chini khorangni mangpili o joto hasteni nai tongnai lukurokno chwng tabuk o jorao phai sok paijak Rajakhor Agulini Badharghat station o, o jagao chwng phaimani. Chwng sanai, chwng omoni bagwi se je laibumani bagwi chwng baithangni hao kisisa wng thangkha, baithangni hao chwng komornai tongkha, chwng thangnani muchungo, o thangnani bagwi se songbidano bising tongmani manwino sano, chwng songbidano kwrwi manwino sanya, songbidano tongo, omo twi manwino se chwng sano, chini mwthangjaknani bagwi, dopha mwthangnani bagwi, hani bumung bai chwng tongnani bagwi. Omo se chini Delhi thangmani, Delhi thangmani chini kok. Hinkhe sir no teibo sungna muchungo je phainai 2023 o kaisa Bidhan Sabha wngnani nai tongo. Hinkhe omono mane omoni swkango norok je test khaina mani December talno. Khe phainai Bidhan Sabha ni swkango norok o Greater Tipraland nangmani bagwi da omo tabuk thanglai tong? Greater Tipraland sanma to tini sasa sanya. Greater Tipraland Tipra Motha achaimani swkangno sanjagwi tongo. Tipra Motha bo sankha. Tipra Motha o tabuk joto hwnle chini bororokni dol kotor hinwi mano, tai National Party tongo. Omono chwng thangnai 12 tarik, abo swkang jesuk chini chikon chikon bising basang, lama, kokma, bazar, hati, joto jagano omono twiwi omoni andolon tongo. Hwnkhe tei kotor andolon khlainani bagwi tabuk Delhi o thang tongo. 2023 to kaisa abo chongmari. Kaisa political party hisabe chongmari o chwng, tai himano chwngbo chongmari o khlainai, participate khlainai, chwngbo aro, tai himano manjak. Tabuk nwng sungnani muchungmani abo da ang saimaya, hai phano ang sawi painai. Chwng Greater Tipraland no compromise khaiya. Greater Tipraland no yakawi chwng bui bai, bui dol je tongmani National Party tongmani borok bai chwng thangya. Kunu National Party Greater Tipraland rinani hinwi jodi chwng bai jodi phainani hwnkhe chini aro apoti tonglak. Hai phano oro kok khe sana muchungo Tripura ha gwnangwi tabuk kaisa National Party no karkha hwnkhe jotono tabuk Greater Tipraland no somorthon khlainani eba support khlainani kha, abo belai kaham kok. Belai lermani bisingtwi bo khoroksa khoroksu neta chini dabi no tai hino gosi nanani chengkha, obo chini kotor achievement. Omoni bisingtwi omotwi jodi jotto netarok, jotto bororok, o hani bororok chini dabi no somorthon khlaikhai, chini dabi tongthoknani bagwi ya, oro sorkar simi khanani bagwi ya, chini dabi Tiprasa komorwi tongo, Tiprasa rokno mwthangnani bagwi se dabi, songbidhano tongmani se bagwi. Songbidhano tongmani manwi no sanmani bisingtwi chwng mwthangnani bagwi, amoni bagwi se chwng phainai Bidhan Sabha o, phainai chongmari o chwngbo oro manjak lainai. Obo se chini kok. Hinkhe tabuk je Delhi o thang tongo Tiprasa dophani luku busuk rok thang tongna takle bisi o? Chwng to samani oro 1600 1700 thang tongo hwnwi. Hwnkhe Delhi ni borok rok bo, gana gini borok rok bo aro manjaknai. Hwnkhe tabuk sangbadik rok thangnai, nuknai, sorkar, kendro sorkar ni khunju o bo tam bagwi phaikha, tam bagwi thangkha, borok no bo obono nuknai, chwng kendro sorkar no bo, ta hinbono memorandum rok rinani bagwi chwng uansuk tongo. Hinkhe oro thangwi akon tongwi nani chanani bahai rok sep sep najak kha? Thangnai o bo chwng thangnai bisi o bo, tai hinbono Jantar Mantar thanglaikha, norok joto thangnai bisi o bo tongnani jaga Ambedkar Bhavan je tongmani je je jaga o bhavan kotor kotor tongthai jaga khlainani wngwi tongo, joto jaga no tongnani chanani bebosta khlaijak. Soi tangkai bahai khlai railway station ni oi tongjaknai nogo thangnai ba hall o thangnai abo borok joto arrangement khlaijak. Aw sir no belai no hambai. Hinkhe lukurok norok nugwi no mankha sir ni khuktwi je bo chwngno tam sai khna rikha. Hinkhe bo hai kheno norok chini mangpili bisingtwi nai tongdi. Chwng teibo turuk turuk khai oro phai manjaknai borok sarong salai nailaiyano. Aw nai tongnai lukurok chwng tabuk YTF ni president Runel Debbarma bai kok salainani bagwi nai tongo. Takhukno poilano hambai mario chini khorangni mangpili o. Hinkhe takhukno sungna muchungo je Delhi o thangmani norokni samung tamo? Chini sanmung main khe Greater Tipraland, Greater Tipraland demand no twi no chwng Delhi ni Jantar Mantar 5 tarik tei 6 tarik o sitting demonstration khaina thang tongo. Tabuk o somoyo time o chwng tabuk railway station, Agartala railway station o prai 1600 kahai borok chwng bubagrano logi rwna bagwi, bubagrano tei phan kwrak khaina bagwi, thansani chobano teibo kwrak khaina bagwi Delhi ni Jantar Mantar o Greater Tipraland chwng choba khaina thang tongo. O choba o prai 1600 kahai borok chwngno logi rwnai. Hwnkhe lai thangnai bisi ni salai taklai bisi o bahai ma tongjak lukurok busun bangmari rok bangkha. Je chwng Greater Tipraland demand no twi je Delhi ni Jantar Mantar o choba khai phuru, chiriklai phuru, aphuru bo historical kaisa successful wngkha. Taklai bo chini o mass, chini o sitting demonstration teibo kwrak khai chwng teibo successful khainai. Tai Delhi o je adong kotor kotor tongnai je chini demand no rimanai bong khunju sogwi rinai. Tai asa khaio chini Greater Tipraland demand o idaning no, very recently no chwng manwi thanai. Hinkhe chwng nugwi mankha je oro phai manjaknai lukurok belai no khatung khajak khe naisinglaijak oro thangnani bagwi. Hinkhe oro tamo chwlarok simi da thangwi tongna bwrwirok thangwi tong? Chwla bwrwi jotono tongo, Tiprasa dophani jotono tongo je bubagrano hamjaknai. Chwng tabuk turuk turuk khe YTF ni adong bai thaisa thainwi sai nailaiyanu, bini khuktwi bo khanai lailaiyanu. Bo Tipraland ni sanmung no twi yakon tam sai khanari. Ke sir no belai no hambai chini khorang ni mampli o. Hambai belai kheno. Ke sir no sungna muchungo je norok tini oro thanglai tonglaimani. Bahai sep sap yakon thangnani bagwi teyar wnglaijak. Belai no hambai puila no chini social media tai naitongnai joto lukurokno. Tini chwng norok nugwi mankha na o jaga o chini train bai chwng thana bagwi joto chini warriors rok chini bubagrani je naimung ba chini Tiprasa je kaisa mwthangjaknani bagwi chini je no sanani bagwi chwng tini o jaga o prai 1500 hai o jaga joto warriors rok phai sokphaijak. Hwnkhe chini je thana nangmani chini train bai chwng thanglai nai tongo. O jaga chini je nangmani chini romni twini hoite suru khlainai joto chamung nwngmung tai joto bithi bwrai rok ba medical ni joto kisu chwng thik thak khlai. Tai chini volunteers prai 200 jona hai chwng tongo. Every bogi o chwng kom se kom 10 theke 15 jona chini volunteers tongnai. Jekunu problem wngkha chini jara warriors rok, chini jara participant khlaina thangnai rokno chwng jotono kaham kwrwng khe naikolwi tongnani bagwi chwng o jaga sokphailaijak. Tai obono ang koinani muchungo hasteni lukurokno jara thangmaya ba nogo tongtwi phano chini bubagrani je naimung ba chini je naharmung ba chini Tiprasano mwthangnani bagwi je ekta sanmung Greater Tipraland obono jotono nogo tongtwi phano support khlainani bagwi tei je mansak chwngno kaham kwrwng khe jara thangnairokni bagwi bo suriwi yakuinai chwng jate kaham kwrwng khe thangwi kaham kwrwng khainai nogo jani jara kiphil mana twi khe kaisa phano dera korok wngya twi khe jotono chwng nogo suri phai mana wngthung hwnwi norokno suri bai di nang thani koimung narwgo. Sir belai no hambai. Hinkhe norok takhukni khuktwi khanai mankha na bo sai khanari obo hai khe. Lukurok norok nugwi mannai je Delhi ni convener Debojit Tripura bai chwng thaini koklam khnai nailaiyanu. Takhukno poilano hambai ma rio chini khorangni mangpli o. Hambai jotono tei naitongnai chini khorang bo ang hambai yapharo. Tini je norok Delhi o je lam rinani bagwi thang tongo, tamo sanmungno twi yakon norok thanglai tong? Chini kaisano sanmung abo wngkha Greater Tipraland. Tamni hwnba chini Tiprasarokni tongthai tei kwrwikha. Aboni bagwi chwng uansugo, obono chini last fight. Karon chwng jodi o last fight o chwng jodi narwgwi maya hwnkhe chini ha dopha kwmai thangnai. Chwng obo jotobo sai mano. Karon chwng tabuk microscope minority wngwi thangkha. Bahai khe wngkha hwnkhe kwbangma reason tongo o jagao. Kintu tabuk chwng obono phirogwi mannani bagwi chini kaisano demand abo wngkha Greater Tipraland Constitutional Solution. Abo chini bubagra chwngno roi kwlangnai hwnwi bo promise khlaio. Kintu chwng jara Tiprasa tongnai borok thansa ma wngnai. O thansani bagwi tini hajar hajar borok norok nugwi mankha kuthum laio. Chwng Delhi thango choba khlainani bagwi, sitting demonstration khlainani bagwi. Hwnkhe chwng uansugo, chwng o last fight o chwng oboisoi jitinai. Hoi chwng jitinai, hoi harainai, kintu o last fight chwng jordar khe khlainai, ebong chwng Delhi thangwi bo chini khorangno chwng tisanai, chini Greater Tipraland ni je awaz, obo sara world ni borok, sara India ni borok khnanani bagwi tabuk prostut, karon chwng tamo wngwi tong obo chwng saimaya, ebong borok chini India ni borok saimaya wngmano, baksa borok, baksa borok saimankha, kintu chwng uansugo chini o khorangno chwng jodi Delhi o thangwi pusugwi rwma khai, borok bai India bai merger khaikha. Merger khlaimani pore chini Tiprasa bo jaga thangwi tongkha, joto saimano. Aboni bagwi chwng uansugo chini hano Chwng obono last fight je chini hano chwng narainani, chini bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamwino chwng tubui phainai hinwi chwng kha uansukgo, ebong chwng uansukgo chini Tiprasa thansa wngmani bisingtwino chwng chini Greater Tipraland manai. Abo chini o dabi kwbangma borok sao constitutional ya, kintu chwng sao obo constitutional dabi. Chwng chini santhai odhikar tongo, chini rothaibo tini India government ni rothaini odhikar tongo, ebong ang uansukgo chini o samungno chwng success khlainai, ebong Tiprasano chwng mwthangnai, nangkhai chwng thwinai, hai phano chini Greater Tipraland ni bagwi chwng choba khlailainai hwnwi ang aswkno sao, jotono hambai. Hinkhe chwng jotono saimano phainai 2023 Bidhan Sabha kaisa kotor chongmari wngnani bagwi nai tongo. Hinkhe omoni swkang norok phunuknani bagwi takhukno teibo sungna muchungo je oro phai manjaknai lukurok. Chongmari to chwng kwbangmano nugwi mankha, hai phano lai thangnai bisini slai taklai bisio da kwbang hai ma. Lai thangnai bisio, bisini slai tabuk teisa kwbang wngkha ani observation o, karon chwng uansukgo age thangmani diba kom, tabuk chwng diba kisa bari rwkha, ebong chwng age jara thangnai borok kisa kothoma chwng nugwi mankha je train station o thuna. Oro thangwi joto kisu bebosta khlaijak tongo, oro thujaknai, chajaknai, bebak bebosta chini bubagrani bisingtwi khlaijak kha. To ang asa khlaio oro jara thangnai borok kunu kosto wnglak, jotobo gam kwrwng khlai thangwi kaham kwrwng khlai phaimanai, abono ang borok jotono wish khaio, jotobo kaham kwrwng khlai thangwi kaham kwrwng khlai phaima thung, tei chini bubagra ayuk lok thung. Au takhukno belaino hambai chwngno jora rima bagwi. Hinkhe de nai tongnai lukurok norokbo nugwi mankha na je Tipraland ni sanmungno twi yakon, oro phai yakon manjaknai adong eba khe o jamarok chwngno tamo sai khna rikha. Hinkhe turuk turuk mo hai kheno chini mangpili ni bisingtwi norok naiwi tongdi je borok Delhi o thangwi bahai khe Greater Tipraland ni sanmungno twi yakon khorang tisalainai. Hinkhe oro je thangwi yakon borok je Jantar Mantar o thangwi je khorang tisamani, oroni mangpili rokbo norok chini o chini khorangni mangpili ni bisingtwino norok nugwi manai. Hinkhe je oro phai manjak phai maya rok eba nogo tongnai rok eba thangna muchungo thangmaya rok borokni bagwi ni borokni naharmung twi yakono chwng tini oro phai yakon manjak phaikha. Hinkhe norok turuk turuk mo hai kheno nugwi manai je lukurok bahai khe packing eba khe oro thangnani bagwi. EM bai bo koklam salai yakon bo tamo sai khnari bini khuktwi bo norok khanai mannai. Sir, belaino hambai ma rio chini khorangni mangpili o. Hambai, belai khe hambai. Hingke sir no poila no sungna muchungo tini je norok Delhi o thanglai tongmani. Nwng swngmani belai no hamkha, ang kisa oro o koroi no tongmani. Nwng chini oro o na, chwng swkango hwnkha hwnkhe, mane wanjwi kok tongo ta theklai. Hwnkhe chwng borok gap tong, abo chwng rwngwi tongo. Chwng swkango chini bwrwi rok onek lenglaikha, chwla rok bo lenglaikha, omo khe chwng kosto manlaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng obo khai uansukha chini doctor team tongo, medical team tongo, doctor bo thanai, oro o chini nurse bo thangjaknai, bithi birai to chwng manai. Aboni bagwi chwng wana thai kwrwi, jara bohok sanai, khinai, lumnai, joto je patient no oro naijaknai, norok jodi obo media ni bisingtwi jodi nai tongkha hwnkha hwnkhe chini bwrwi bukhuk chwla takhuk song norok oro o jogajog khlai nai, medical team bai jogajog khai nai. Chwng jotono WhatsApp rogo sarok ribaikha, medical team bai jogajog khaiwi norok naijagwi manai. Chwng phaikha thaisu thainwi bwrwi bodolni bai bwskangni mangpli rok phunuknai, choya sakno phunuk tongnai, je thangwi borokni dharna khlaimani mangpli. Omo hai rokbo norokno phunugwi no thangnai, norok chwngbai baksa kwrwngwi nai tongdi, hwnkhe phaidi chwng teibo bwskang rogo thangwi phai tongnai lukurokni mangpli rokbo norokno phunukgano, ang mangpli tisanaino koinai, yango. Hwnkhe o phaikheno oro thangwi tongnai, oro thangwi tongnai Tiprasa dophani sikla sikli eba lukurok bai bo chwng thaisa thainwi koklam khanai nailaiano, borok omono twi yagon tamo sa eba tamo sa muchung. Belai khe hambai chini Swrangchati, sorry, chini Khorang media no. Chwng 20 Krishnapur assembly ni wngwi chwng phai manjak phaijak, chini oro district bo tongo, Kalyanpur, Teliamura, chwng abo tinta assembly twi o jaga. Chini o jaga tei susto phai chini kaisa no demand wngnai chini je Delhi thangmani Greater Tipraland, abo chwng chini sani thinang dopha jati tongnai bagwi chini o jeska phano Greater Tipraland nango, Greater Tipraland sara chini je Tiprasa je hinwi tongnai je 19 dopha abo mwthangjakliya. Amoni bagwi chwng tabuk twrwk twrwk khai chini tabuk train o thangna bagwi ready wnglai tongo. Hwnkhe taklai thangmani bai se time thango hinwi sawi khaijak, taklai thangmani yagulo o je sanmung rok bahai rok wngno, mwkhang rok da wngno? Chini demand duibar no tabuk bai Delhi Jantar Mantar o jesa phano chwng bubagrani bising chini Tiprasani pal je chini YTF, TWF, Tipra Motha TF chwng je chini kwrak khe lorai khai tongmani phano successful wngnai, tamni hinba tabuk somotol area ni sai je pahar oncholo o Tiprasa rokno je chini Astabal Marg ground soprango sara Tripura o simiya, sara North East o, sara Bharat borso o, o Greater Tipraland ni demand tamo, chini bubagra sabo, Tiprasa sabo, Tiprasani thinang bwdwi khe chwngsai phainai cha hai khe amo jotono tabuk Bharat ha kotorni borokni phataro phano England, London, America rogo omo hai khe nojor wngwi tongo chini bubagrani bisingtwi. Je thangni bagwi le bahai kok kwcharna muchung? Thangmayani lukuni bisingwi chwng miyani uswkang chini ek hapta agini preparation najak, je chini block block, district district o borok bo haino je somoyo chwng 5-6 tarikh o demand khainai Greater Tipraland no, borok bo haino chini block, district tei assembly o amo hai khe achugwi borok o Greater Tipraland demand khainai Tripura o. O takhukno belai no hambai, hinkhe je nai tongnai lukurok norokbo khanai no mankha na je thangmaya rok eba thangna muchungya rok borok mane chini o mangpili bisingtwi nugwi manai tei Delhi o je borok thangwi sogwi mani mangpili rok bo norok nugwi mannai. Hinkhe je turuk phai manjaknai lukurok bai sep ma khe kok salai nailaiyano.